Kui tahes suured on meie igakuised sissetulekud, kas oled tähele pannud, et need kipuvad ära kuluma? Mis sest, et võib-olla paar aastat tagasi elasime ilusti ära väiksemate summadega. Täna suuremate sissetulekute puhul on vägis olukord, kus tundub, et pole piisavalt raha, et investeerida. See on nagu Murphy seadus. Sissetulekute kasvades kasvavad ka kulud. Kõrgem palk, ma võin ju endale seda autot nüüd lubada. Kõrgem palk, äkki koliks korterist oma majja ja nii edasi. Aga kuidas sellises olukorras investeerimiskapitali kasvatada? Kust leida raha varade loomiseks, kui tundub, et raha pole? Mina olen Val Arumäe ja sa vaatad Starfish Academy kanalit, kus iga nädal jagame sinuga õppetunde rahast, investeerimisest ja ettevõtlusest. Täna jagan sinuga 3 lugu inimestest, kes kõik arvasid, et ega neil investeerimiseks piisavalt raha pole. Aga tegelikult. Alustame Tiiust. Tiiu teenis tippjuhina väga head palka, kuid oli kindel, et tal pole sentigi üle, et investeerida. Täna 2 aastat hiljem investeerib ta igakuiselt vahemikus 500 kuni 1000 eurot. Kuidas? Kohe jõuame selleni ka. Kõigepealt tahan, et sa mõistaksid üht fundamentaalset tõde. Sa ei hakka kunagi investeerima siis, kui raha üle jääb. Raha ei jää mitte kunagi üle. See on otsus, mille sa pead tegema. Tiiu tegi väga lihtsa asja. Ta pani kirja kõik oma kulutused 1 kuu jooksul. Mitte lihtsalt suured asjad nagu autoliising, kodulaen ja edasi, vaid ka igapäevased kohvid, impulsostud poodides, tellitud teenused, lõunad väljas ja nii edasi. Ja ta avastas midagi väga üllatavat. Ma ei saa sentigi kõrval panna, muutus järsku, mul läheb üle 306 asjadele, mida ma tegelikult ei vaja. Teine on Marko. Tema võttis enda rahaasjade eest veidi suurema vastutuse. Lisaks sellele, et oma kulud üle vaatas, lõi ta ka endale lisasissetuleku. Mitte midagi grandioosset, ta hakkas lihtsalt nädalavahetusel toitu laiali vedama 2 tundi laupäeval, 2 tundi pühapäeval, see andis selle keskmiselt 100 eurot kuus lisaraha, mille ta suunas siis täielikult investeerimisse. Nüüd 100 eurot kuus ei tundu justkui väga palju, aga kui oletame, et tema alginvesteering oli 0, siis 100 euro puhul kuus, kui keskmine tootlus on 8%, oleks juba 10 aastaga tema portfelli väärtus üle 18 000. Ja seda vaid 4 tunni lisatöö eest nädalavahetusel. Kuna Marko on alles 30-ndates, siis on tal 30 aastat aega ja samamoodi jätkates on tal pensioniks 150 000 eurot. Kuna ta aga õpib pidevalt juurde, siis miljon pensioniks saada pole mingi küsimus. 3. lugu on Kairest, kes tegi midagi eriti nutikat. Ta võttis ühe oma mitmest oskusest, lisaks muule on ta ka hea fotograaf ja hakkas pakkuma mini-fotosessioone. Mitte mingisugust kallist täisteenust, vaid kiireid 15-minutilisi sessioone 30 euro eest. See andis talle lisasissetuleku ja nüüd investeerib ta igakuiselt 400 eurot. Ma ei ütle, et sa pead 50% klubisse kuuluma ja oma igakuistest sissetulekutest pool investeeringuks suunama. Aga palun mõista, et sa pead endale esimesena maksma. Kui tuleb palgapäev, siis ei tule esimesena maksta mitte televisiooni ja mobiiliarveid, vaid kõigepealt raha sulle endale, tulevikuks, investeerimiseks ja alles siis tulevad teised kulud sinna otsa. See on sama asi, mida me ettevõtjatele õpetame. Kasum esimesena ja alles siis kulud. See on hämmastav, kuidas aju hakkab seda väljakutset lahendama ja vajalik raha tekibki nagu imeväel. Aga nüüd konkreetsed sammud, kuidas sina saad hakata investeerimiskapitali kasvatama. Kõigepealt tee oma kulude audit. Pane 30 päeva jooksul kõik kulutused kirja. Kategoriseeri need ära, vajalikud versus soovid. Otsi ka kohti, kus sa saad kokku hoida. Loo lisasissetulek, vaata oma oskusi, mõtle, mida sa saaksid pakkuda. Alusta võib-olla väikeselt, isegi 100 eurot kuus on juba tegelikult algus. Suuna see raha kohe investeerimisse. Ja 3. optimeeri oma põhikulusid. Vaata üle kõik tellimused, võrdle kommunaalteenuste pakkujaid, analüüsi oma kindlustuslepinguid, leia soodsamad alternatiive. See on lausa imeks pandav, kuidas teenuste hinnad kukuvad, kui sa helistad ja ütled, millist hinda konkurendid sulle pakuvad. Ja 4. kasuta rahalukkude strateegiat. Tee investeering automaatselt kohe palgapäeval ja eraldi kontole, soovitavalt veel eraldi pangas või platvormil olevale kontole, mille kaarti sul pole. Tee endale sellele ligipääs võimalikult keeruliseks ja pane see raha enda jaoks lukku. Ja 5. alusta mikrosammudega. Isegi 10 eurot nädalas on algus. Suurenda seda summat järk-järgult, loo endale harjumus, mitte ootus kiiresti rikastumiseks. Rääkisime sellest ühes teises videos, aga ma tahan sulle toonetada uuesti, et rahaline vabadus seisneb pikaajalises, järjepidevas ja distsiplineeritud tegevuses ja selleks on vaja vastupidavaid harjumusi. Nüüd praktiline ülesanne. Võta paber ja kirjuta 3 kululiiki, kus sa saaksid kokku hoida. 3 võimalikku lisasissetuleku allikat ja konkreetne summa, millega sa alustad järgmisel nädalal. Siinkohal pean ma mainima ühte väga levinud viga. Paljud arvavad, et nad peavad ootama õiget summat, et 20 eurot või 50 eurot kuus on liiga vähe. See on tegelikult vale mõtteviis.
investeerimine ei ole sprint, see on maraton või pigem isegi eluviis ja iga samm siin loeb. Üht ma võin sulle lubada, et kui sa oled alustanud, sa leiad järjest uusi võimalusi seda summat suurendada. Raha leidmine investeerimiseks ei ole kunagi lihtne. See nõuab otsuseid, muutusi ja vahel ka ebamugavust. Aga alternatiiv, mitte kunagi investeerima hakkamine on palju ebamugavam. Lugesin meie hiljutise küsitluse vastuseid, kus uurisime, mis on kõige olulisem põhjus, miks inimesed soovivad rahalist vabadust. Ja põhilised vastused olid, tahan töötada vähem, tahan vähem muretseda igapäevaste rahaasjade pärast, tahan rohkem aega ja võimalusi, et elu nautida ja perega aega veeta, tahan mugavat pensionipõlve, mitte sõltuda riigi olematutest almustest. Mitte investeerimine on palju ebamugavam. Ma ei oleks täna siin ja ehk poleks ka rahaliselt sõltumatu, kui ma poleks aastaid tagasi teinud otsuse, et üürin oma suure maja välja ja kolin ise korterisse. Selle ääretult ebamugava lükkega, kuidas sa ikka oma kodu siis kellelegi teisele välja üürid, saavutasin ma selle, et ma sain iga kuu 1000 eurot sissetulekut, mida mul varem polnud. Ja lisaks sellele vähendasin oma kulusid mitme 1000 euro võrra. Surve all sünnivad teematid. Mõtle kas või enda elule. Kas kõige imelisemad asjad on tulnud kergusega või läbi raskuste? Need olid tänased rahatarkuse minutid. Kui sa tahad olla kindel, et sa ei maga maha järgmisi praktilisi nõuandeid investeerimises, rahatarkuses ja ettevõtluses, siis vajuta subscribe nuppu ja aktiveeri teavitused. Näeme juba järgmises videos.